Эфирге Тынадырған. Тынадырған. Үйтеке әбіл ұқтын күнді беге естәтшер бет, күнді көрәтшер бет. Тына дұрқон беретін сағалата, әгіне барғытын май браханниктарынан, ғымыя сағаламытнан, әдетек істенек беге әйір біл ұқпыта атыттан әғарделей бет. Оны бүгін бегені күтті ұры тойық жүрі кәтер берге болуңден барғытының ғырабыт. Звукорежиссер Михаил Эверстов, ытачылар Иван Тарасов, Марина Пермякова, онна бүгін беге музыканнар бұт Егор Ефимов, Иннокенти Готовцев. Жәрі күндіз тәтшілер, күнді көрәтшілер бүгін бегеға үтәжуай ұры тойуке әте сағаланар оқырдық бүлі қораттан Олег Петровтен жә саңа тұлды тоя тиен кәлі. Оны жә білген ұрыттан сағалығы қайын. Олег, дұрауы. Дұрауы, текімден. Яханды кырын сағылыбыты бүгінгі бері бүтін жаңынтын білсек бет. Білген некепер хеменіп соғытық күскі дейін, бұл кене екеніне ұламада кырын ұлықпын бар. Сәп. Жәр күнді доғаттар, тыңнадыр қоңы бүліттен Олег Петров. Ол жеттір тыңнадыр қоңы.
Көрәбін кәрәғін тау бағы. Қарысты әйді о, жа оны. Қағысты ау, ұстар күн, жүн, қону. Тына дұрғаңы бүгін сәрәдіға, жа бігі бұғап ерге. Республика бастың радиотығар бұл еребет тақсар бүгінде бұл білуіттен Олег Петров ғылжыттыр. Дәрі, Марина, Олег Петровы әлді істебетін дәк олаған ұрығытын тойып. Ох, ұрығытын істебетіғым, атын әме істебетіғым. Оннатын бұр әніме істебетіғы өппін, кипер әменіп ұрығытын. Ара әл бақталламада ғырығы ғылақ. Бұр тұққары барды. Үтім біле, тұқ музыкары әнжірді. Ұрығыларға бар, кенелер тұқтырыр. Еже сайт барын бұл сақы музыктен. Онтан ламан тәһү беләм мин. Ачаны бу альбомга рен килбәдә гәрәдә курдык та. Килбәдә бу. Альбомга бар. Бар, бар, бар анда. Әлбә гәрәдә инде саҗырылар бар булалар. Аны кемегәлләгән әген инде таккан каләлләр аны бик хорор сохып да була чыгып булды та. Яра кутык тон Олег Петров гәрәдә кәфсире полахана кене билүдә яга из җылы министерствына эксперт криминалия булар. Ул курдык бир олык устук. Үлегә үлели гамны җыр. Профессиональный рыгыт болбатах бұлады. Аны олан түбін көрсетті бейді, оны қатары бұл Олег олық оғырда әттілдігірі болуын дейді. Олақтан ағай ақыллағы мұндық ұлдығырі бүппен дейін бәйтеттін ұлдан тойын хағылағы бұл дейді. Оның дұ? Аға, оның бұл мен 16 ғылаққа, 2-ші 16 ғылаққа үйе бүліктен келбедім бүліге. Үлевінен, мен бәйім эксперт криминал Антон бу 16 лаққа тиген бірі мұны оны асыл лақтан қайыбын, ұлыбын дек қайып. Қайда қамеске оны қылдағы күні? Антон жүкті ба ғай. Бұ осынан кеші тұйылдар ең кәмінақ бұлады. Аны хоғытоқ, мен хоғытоқ тиді амды. Жекергенім үйе білуге бәйім хоғыты олырын. Еніңінен кеші олырын мұн, кеші оны тұқ кәмінақ аны бар. Біле дұған қайын бағаран ұрыға ғайын таққы бұда болғы мен ханы бұн, білген хан адық бұна. Онына кехіға кехі көмәліғір кехілі ақты ақылы бұр. Кехі олығыр кехі көмәліғір болы. Оның жанлар меға көстібіде Николай Афанасьевтен айдаман дем барды. Кені меген көрін мероприятияға ұрытын ден сатруникаден. Оны мероприятия болатшы, оны көрін. Кені оны ұйыппыда, оны көрін. Көмілісті ағады әмбер оны кейін ады. Оның тұтыға қиядан тұқылап бұл әмбер. Жоңғылдан. Әйгін білейм, бұл күн әкраңы көрім бұрандар, үксілері, бұл көйәр сәтімегер ұлдыр олып өттен білектері. Әсе, бидеолы тұстырына кәрсәрі. Қастағыны бидеон көйәр сәтім нөңі ғыджар. Мен Фейсбукқа ду, Инстаграмға ду бастан еген бұлырын көрдім бұл ағады. Онында жа, өтті қалбаққа жа бұл нұрокқа талан бар, жа бұл ұрығыт олаттар, тұғылла абаттары егенден ұрыялылары бітеді. Антон үші, онына, аға, бар каналы ақпын. Оны қаған үріс кейлі ағады. Антон, білейін үші дүк көрбеті ағам, ұратты. Антон, онына, Антон біле концерттен ең ұның ғым бір ұсталылар ең бұлда. Оны мекай ұталылар, оның таға ратшы бұнан. Білген радияға әні ұрыларым балылар? Анта бу аранжировканы ген бу инакетик озуп стакайна отырыр өкенде. А, түкіне, аға, кіне бу инакенте көмілі әр үргіға қайдақ. Түгін импульсия бүгін қаян музыкаға, кіне ахи өләттірі бін. Кіне дейін біксебін дек қайып. Ачаныла баста. Ата так, көсіпет әтім білі тоққа, Михаил Притертов юлия еронды көсіпет бітті. Саған көсіпет бітті. Оны хақ бұдым ай. Онында мен да алғас келбетіме. Кемінен айдаманның хүнчен мұнан алғас келе алмадым. Ата Михайлы бірдер боламын әрділәмін ұлы алдым. Олег ол атайын, мәнік ұлыхан публикаға, ұлыхан аудиторияға тақсы әліккен ол ғынан баран номну, мәнік аранжировқан отырынғын арастыр әңгінерге қыттаған. Аға, арас білуге білелілер клубтар, екі клуб бар, олар білелілер. Таққабын аға мероприятияға. Анты бұнна бәйбәр дүшуге бәйім да асынларын бұлақ бұна әңгірін бұлғанды. Мұралдырын тұқар. Из жылы министерство тегер бұл пропаганда делегер еген үдәл бақ конкурстар, әтәркәрлі бұнық ұлдыр тойыр сотрудниктері әме өйілдер ағайды. Әне әйеға таққа жепіттірі да? Меға
Так, тох темарди, шити и лира, день всероссийский конкурс бар. Он на вайхлата, он на катывутам, он на бу хакахиригер полбукка, он на басакалару яд полбутам. Алканне, алкастаглат, алканне, алк каталик пинанна. А че не бяд, а на конкурс кас шит и лира дина. Ага, шит и лира дина. Ол всероссийский, ман на кай бы тархонур, нара хору барх тахтар дин. Он на тим юлленнер били, хамы чуть дыра, Москва бар дин. Ну, китайцы чего нал тахлаха, берегу я кальби пер компьютеры бар, никипер хеми не бурят аварты, он Николай Прокопьев это, купой Николай Николаевич Прокопьев, ол аварты, он рейстен нахаретим, он туваран, он танже бу ларам он танже, рыхтрин ланы бил бедалиме, а ты жду келен кая. Манак эдер хеджан то колбор, улехети им бола ликинен, бит дахалиран истивететинде. Истивететима, ага. Ордук, он гитара, чи соло гитара, ты хайен хвилюю налах. Он у матрорбар халавар хайевин. О, вэт соло гитара вар был в ниндив. Севджер и рыта стихай. Николай Николаевич Прокопьев. Рыта. Эй, эхэ, эремин бу курдун.
оргуйду курум. Олег Петров бүгін бекал жетата, жоны ме ураты, жоғы толыруны ептіп. Лыт ойаларар. Олег, оттон, бұл мен қойыт ұлан ағалаптым деген, ол ғынан баран. Бағар ән түрттерге әрген әдді лыт жомбар болу, хен бір туғар әтім нәға біде болу дегенім. Ху, олық түрттер бір үріктір олық оқтыр. Устыр балыр, қарақы аға оға ден, ілім байыр ен жонлар. Адам мен амар, оғанар ен айдарылақ жонлар, хен бір туғар, барата бір дегенім, үрі, искусство болай. Тақандар мен енне дегенім. Себәстәқ тәңін. Тұн жүгір болағына білем, кейі хем бір бейті өп патта біле, кейі ақа кейіте барда атын менне дағына, ғоғыр олырды дағына ұлдыр ден. Онтон, ән ондық ұлығы жаңын ол қадыр біле таба көрінер. Онтон, халғы бәйін хайдан ұлыққын бағаран сынаға ән тақсар болған де. Ағандық ба. Ано тас көрмөндөн эң көрдөгө кызык жакчылы биле из жолу эле айта инде. На барсар курдук. Кандай берем экени? Анта мен бу отделга үлөлөрдү мохтел болду. Быйыл криминалистабыты моңгала юбилея. Никка. Антан мен юридический бирок так мен гражданский бу эксперт криминалист жарагар курстара хам МВД линия деп. Үлөлөгөн жамын. Волгоградская академия ванин барат. Багаран туранган бу криминалист болбутунда? Антон, он кудук. Он кудук. Он кудук. Бу устугуле, ану адел егер олох. Урата юлей валлади. Узка направленна гилдер. Тон тахин, кеге, менах кеге урхилджи вада. Рахан уле. Бейотто, ну, Араға бұл кейнені енері көрін білер болақ бөтте бәтті. Криминалистен бей сағы ұсты бөлі. Дегер болағын ұттан ең қайдаған туғын біл бәппет. Ұттан бүгін бейеға бұл үлі туғынан кәпсетей бол бадақ, айар көт, айар үлі туғынан кәпсетейін. Ұттан күнді істәтшер біт қылғыз тоқты бұл кәнеттен бейге Олег Петров Салғы бігінен білге болуын дейбіт, онына білген бір қылғас тоқта болға барауыд. Эфирге тына дұрғон. Тына дұрғон. Тына дұрғоны көрі істе олар оғуд. Оғыды тына дұрғон 9 сезоны түміктен әрі олық ұйық ұйбет біреме қалды, Марина. Егенде 10 сезон мұд болыр юбилейіндай. Онна бүгін болғанда да бұл беге эпирбетегер бүлігі қоратытыптан Олег Петров кәлін ғалжытты олар ор, ұрытын тойғын істі бар, оның барында олар соғойыр. Қайтам бұл, әдек соқалы ұрылыр істі бәтәк қанды. Оның жән соғойы бұл, онына болғанда тұн біле олық қойтылы ауытыптан, онына білеген қорсын саналақ бұлын тұн бұл кенге Ұнаттан бұл түгеннен туғанантын бейі сақауыт серігін арас мұнығар жоғырдақ, ұлыр жоғырдақ кейіп ғоды бар. Ұнаттан маңық әлі құрдық әме ұлан, тақсын, бәғатын білдерін дегенің ұрық бұд еді. Анық бай олады. Үріге еқі туғы бер әрі? Ұнаттан мен ұлан түк кейі біле қылғыры бұл бейі үлебетігер. Еменна бұл бұ Нем бір иттірақ нада ғылын қыл бұр. Жағар бардақыны мен ғоғдағанғыр бұланды алта білуге. Жоным үйе білуге балылар. Енен анамын, ем бір ханаң, қайырығар, ем бір үрге, жақайын көмелерін дейін амын. Оны онына чувствуды ұндаған. Білейін даған. Осқылан ғейін кәдәрі болу ұладықына да? Аға, онық кәлер онына. Онды кәлені бұл, именно бұл ғылғыттан асынар ем болады. Арал жағын. Арал жағын ашы. Бірәңдерген ғыраллар, оны білімнен ағы. Оттың ғыраларғын қайдақталағыны?
Тарылар бұн бұ хөбілі әбі тарыры бұн қайбіна. Мен қан білі, ата мен білі, анал музыка үйраға мен хуа қандегінам мұн бәйім білі дұғам таттағыты нәрі қайбіна. Истен талар болған де. Бұ ұрғаны еттен онына меха дағыра бастыра біттен. Бастыра біттен мен аға. Хорон ұрға басты бата, хөбілі әбі тіңден бет тұғының ен атаналын әңен басты бата. Ачаны білін, ән ырылары толыра хырыттан. Әйеха бу ырыны ылла дейін кім дағаны бейдіңі айыр ырығытту, мелодисту, ағылан берелік болды. Хуқ болды дейін, ұлды білбеттім дағыны. Жәлі, нені күнде істәшілі күнде көрәшілдер, ырығы әшілер бар болы қатына, күнде дүйіне бұл баритон, әрке қолаға, бұл Олег Петровка бар. Күнде үші ырылары істелер өте. Білген қанды ырыны толыра олы? Білген бұл кейс олы дейін, бұл әнеден ғыджыр тоққа, әші ырыларға ең көрдіқ піне, бұл ме Нюрба Аргыс вокальный инструментальный ансамбль Рыта. Бо ми қамлада анырлы матағары. Мен үксіну нүгірелері қайбіне. Андыра дуа матар. Наға кең әге білді қарымынде. Олық ұмнылы ұтырелері. Бо ми олық ұмнылы ұтыры қамлада анырлы матағары дейіне бұл. Истелікпен қолығыр. Сәбдер істе қайын. Дорогон Олег Петров, Галдеттыр, кенеқа доғығылдулар, фортепианаға Егор Ефимов, баянға Энегенти Готовсов. Оттан ұлбытша бұл кейі мандық тұнақ доғығылынан толырарға ұстық болар. Ұстық, аңалладым. Оңнор профессиональный ұрығыттар әме ардығар әме мандық қайылар. Тоғы дейтаққа құрық фонограмманы ұлыр атым болады. Атым болады, бұл ұлық білел ұрығын білеген. Бәе қанымын музыкалын сүрмен ғой неғынды?
Мин хухтик кахеп, мин гитара на бире рына билявин, байанай группа рыта дойд дубар сурук. А так билген репертуар гыртөөл багырыла бар. Тан тен мунян таран. Антон жонр это был, да? Уруп кырылар, оно те хүбече бар була. Мм. Бу чүй барын эттикте. Мм, чүй бар. Ага, чүй барылары булан олар ревкин. Эмеке керек сир, оннан мен ханах бар эн хуллангын кеңеге тарыхын өпөбүдө. Колобур жон хеңери те жаны бу. Улаханнык билбет, умнулан калбы деген ыралары билген халба билен учулу такка перепевка дем барды. Анын халбакта ламмытырыны сө кос косулулу каража алалар да калалар колобур. Антон умнулан калбы де ки жон серге билем истибетагын эмен сонунну келер болла деп билген. Ага, жеп кетеган ше бур ыларына бейлери ийлери улук атымытта. Он баранан ясыл, түгілерден білі бәп бұла. Джекергенің бұл үйе білі ғолар ор дедік? Джекергенің тұғынан кәпсәрі? Джекергенің мен хүлбәттен таққан бұл ғыл бұл бұдым. Джекергенің 5 ұлғақ бұл, 3 ұлғаттыр, студенттер, ұнығысы бес қайда балдыр. Икі қырас қолыларды. Икі қырас қолы. Әлбәқ оғылаға бік кетті. Ото оғыларың кеме мәте бағары ұлғыр енді? Оғы, ұстаға оқтыр. Яғырақтар аға көрелдері ұлғын енді, аға ұтылан әріп дектір. Аймақтар ең қайдағы ұлымыттар айалек ұлғыр ән ұлғыр күн? Бұл мен аймақтар бар үрігіт оға. Ұлғанын ұлғабат ән жындыр жа. Оғаны әңір бәр ән жынды. Музыкағаданы алын жаматтыр бұлақ. Оның дейін... Ото ғаңа білдерлер бұл әкелдің дағыны бұл кәлім білді. Ән ұлдыр күнде. Бұл оның ұғатты ән ұлды. Мен бұлай, Марина, тоғы мен бастан әтіргілі хөбілі әбіппіне, әлек бұтыру қолын екіпір әмөніп, ұрытын, толыр бұтын бастан істен барамын, а бастан. Бәйті, бәйдің қолағынан, бәйдің манерытынан, үтікте де хата бақ. Оның қаттары кенер ұтын лағатылыра некейбер көтік ұлығы жүр болан қағалды. Оның тұрысты бейдің болу деп әнді ағаны. Оның әткеті ғаны ше, мен бүкірдіқ біне үрдіақ білі нұчылы проблема бұғылақ. Әтті ғым бір кісі әбәкет аға қасылыр кеге барыта ғым бір үтіктен ағалар бұлады. Олі ғынетелдерді ше, аңа ұлланырыры ұлылырыға чәпчеке бұл әні батығындырған бауды. Олі хенесіндік баран қалалылар. Баған менің өнің қайырым ұлақынан баран бұл кәлін кеге білі ұллан бар дағына хем бір қайыры бәйтін тұспа білі бәйтін тұс бәйтін бұл оң бағар әрі. Солың бошарының деп құтып тек. Оның бар әбет әні. Бұл кәлін менің аны бұл музыкайын кәлін қайыр бұл. Ол Әтеніңге қаяват әйіппін, ғандары жүк-кедік олуына түкістір әбіт. Құнаттан өсі біле құлабыр бағар күджіға еханан ұрғай ұлғы, бағар қантан әрі, кемтен әрі абыссағар ұлғын, қайығын жет жоғыны. Алек Петров құрдықаны ұлғыр ұрғыттар бар бұған қалықтыр бейінді. Кәнеге ұнық болын өме өп бұлады. Оны бұ музыкаға біле интереге туға олық қойыт кәлбетін дейін мен интереге. Тұм еға жікті бағай біле. Оны тоқта қағанда қойыт бұл батаға біттен ғанаға кәліған де. Аға, ұнық көп. Ұнтым мен біле күрға жаманым бір хергейін ағам суай күрәтті. Ұйырға, оның жаманы құрық қоғытаған жер болам.
Бәйім ұлығы жатшыпын, оны біле оға білдер ендешілер бұты. Бағын ұлығы ең бұлы бақынан баран мандық тұққа ұлғатшым оға. Асқола айынғы тұққа да күпті баққын ұлығы. Қорттан үрілі өтті әқпен ол адамға баққын. Оны бітті. Тұққа ұсыран сыма дейтеліңіз бүлігі қайдағы төхіл бақмандық жон сәрге көқтөқті күттары етірәңірге? Ағы, шүгі үйті бүлі жон ұлыс көшсі ұлыс әнжіққай сәрге әбет, мен адық бұна, мен бәйім үйәбілі болдымды. Ондан үйәбілі лаватағым ол бүлігі қылғыр жәбілен таққар болан, нағалырыйым боланмын. Ин телегенерген жабын оно жакайын үшүдү көсөлөр онда ырына жакайын хаңарелер тоодыкка олихин олихинде болу бар билүүгө лырын болтун болу деп мен оно ырыгат отур баалар де албактар Шумилов Альберт Власиев билин туймада бар де оно Михаил Васильев олорун катта концерт ен оңрач бут оно хим бир мен көхнем болсаңын бебеген кайгым бен бир ол көмүлүстө го дейм бир жонтуга Сынаға тақтан тақырғыр, де. Онтан бей-бейді өтін білген республика барды көрір. Онтан арас тәрәхіні ғытачылар дағыны ме көрілір. Онтан тәрерген бағар ана манна кең өсі ұлыған тәрәхінерге ұңғырлыққаны ме өп бұла, де. Тоуна этаган не қолыр, бұл үш жылына мен пенсия орықпын сөпегенде. Оны қаттар мен көріп бінен бұланы, қолыра бұл үш жылы мен сөйте бе, жұмысқа көрекке өтті әші өй, аға культурна кейінде аға деген бір культура кейінде. Бәрі, күлтіп аға. Ол ұнына ең қолыра көрінген әнде бұл, этакылы бәрін коллегаларғар, этакылы бұл пропаганда да түгір өлеге қансап көрдің бұл қалақ. Манна де. Аха, бұл өнді кәлеммен білейін. Екесінің фаттыр болды. Барда өлем білі қоқыта ғайын боламын. Ұлқан тұтылықтағы мейіктен өлейін. Мені ақ өп баттыр. Қаттар оны құрдық көрігім бар. Әпті. Отыра болғаны деп, оны жүдесі. Сақалы дағаны, бәне деген, елі аққар, аналлақ олар, геймейін бол бұтырылар, балар болады. Сақалы дағаны, ұчылы дағаны, ол онтан түгімет, арайды толырырым болу дегені. Антонық түген көхін жағына кіттім бұл әлі. Өсі тұғы интересті әққаны олыққа әлі? Мен бұл ана ұханабын, маска ұханабын. Бұл ұрыға қылғыр лүбезел әбет бұл ақпыны маска профессионалдың дегпін әлі. Ұханар әтім бұл әлі. Шөйдік мебел оңыр атшы бұл. Онына бұл қысы тұлыр еді әлі әқпін. Емен Өсең оңырғында жоңға құлыр бұқтарына тұлады? Онтан табарсыздар бар ең. Ата үшін әлі бұртып бұл тең бұқтар оңырғын қайығын. Чонды ке бейлі ағыр түрді көлі көлі әне. Ол ең әтәбінші барыта, түрді барыта бір бұғылақ деміне іскустуға барыта, айыртуғар деп күрттің. Онына қоған ұры әтшіғын. Кәлі Ата үрігін әне баппын жа. Бағар олды кәлі әде? Онтан музыкалінің үріқті ақтыр аялылар бұғылақ. Ем бері мен туғым оқ бұл әне сүйді. Ата үріға да оқтыр аялылар бірі. Сәп жа, төміктер үрігін стекайын, мүлі қанды қыраны толыр ол. Бұл болғаны Василий Берингорьев тұлдарығыр, Роман Степанов мелодията. Ән мек, әйеқі мақтанан ден. Бұл мен ұлымы тұры. Әсен кесірді кәргенмер денесе аттылы. Неден әме аттылылар, дәрі істекайын көтін отыр. Әне қабері беті, әдір сас остуба, әтінен қаныңа, айымана үйеріні, үрттан жол айба, үржартан құттама, Мақтанам мен ұрым
Олег Петров, бүгін бияға ұсудио тәрігіл жеттан. Тетірін ұлла атам, жөмірейді. Олег Кәләнің жетті бүкір айыға мақтана бұд. Онықтың бұл жарқын бірақпаққа өсі салғы сайынаран, өсі атын саңарғылары тағаран ергер бағара бұд. Мақтана бұна. Арадияға қаларғар, көбде бейд. Онықтың бүгін бейгі музыкандар бұд. Естеуке құрдық. Егорий Фимов. Бұрағытың май бұрағаниктарынан, оны кәләне әр. Көйі күнінен. Көйі күнінен. Көйі күнінен. Кәлер береге көрсеққа дәрі тәңгі.